खुलुमखौ jotono tei Lamsokgo norok jotono tini topic wngkha belai important tui norok bai share khaina phaimani ang kha khlaio norok ani okong no accept khlaina hinui tei ang obo bo saimano je baksa borok ani okong no khunjo habye borok bo tongnai so naije sungsar omo haino kaham tongoi na haime bo tongo naithok tongoi na sitra bo tongo ang okong no bo ang accept khlaio okay fighting is topic o thanglaisiwano puila na ang norok no bujirena nayo ang o jagao keboni against o kok sanene naya sonoro kebo negative ta wan sukdi ang tini respect no ti kok sanai naidi o sungsaro sabro bisi respect manai tong MLA minister tei government job khainai tei rang puisa ganang rok borok simje respect manai tong tei baki je samung khaisanai rok ke borok no kebo respect nai kirei so botangi reason tam oboni naidi samung khaisanai rok bo hard work khayei sakni kolam je khiklaiei nijini nukhono nakhyato khaitonibu bhik bsabai khakosam lai tonglai keban thani yakha phele saineble keban thani bikhabiri sayeble borok bo sona je sing borok no respect rithai tei bo jaga sijak tong je samung khaisanai rok no khai respect tari di hinei eba kheba je government job khainai MLA minister rang puisa ganang borok no simi respect di hinei bo jaga sijak tongba kon jaga sijak krenya blena naidi sing sabno respect rinai je boroni tomong kaham je boroni character kaham sing bonus respect rinai bo neta ba minister government employee fan ungthun bini character haimya hangge sing bono respect nani nangya oba ani openly tei khoraka samung khaine bobo bini tomong haimya bini character haimya hangge tongtu bono respect nani nangya je boroni kaham tomong je boroni behavior kaham bono sing respect rinai bono sing respect te klayo obona ani koimong sing kebono sikon khlai sing tanukdi jotono sing saman khai nukdi tei sing jotono respect dinani nango bat bini tomonga nai sing respect dinani nango okay faide hingke tekaisa topic o thanglaiyane taboni jorao naidi sarai rong no hino okra rong tangi respect dia hini oboni bo kaisi reason tongnai blena tangi respect dia ang kebono support khaimani koige do norok kebo negative ta wan sukdi naidi okra rok bo sarai rong respect dia hingke sarai rok okra rong bahai ke rinai tai sarai rong ni buskango secret hokul turung turung khai nungi funugo suak nungi funugo tas thangi funugo tomong haima tongai funugo sarai rok sabon nasi kaham srungnai okra hinjanai rok se sarai rok no omo hai phurungai tongo hingke sarai rok hai sabon nasi gele kaham ya prisia sinai for example bufangni yarung ya phangchi ragya hingke busuke bahage rangnai bathai bahage kaham thainai obono bagai ya phang eba kheba yarung hi sigang grak ngnani nangnai hage se bedek bupra sari bathai bo kaham thainai oboni bagai no okra hinjanai rok bo sarai rok no respect belai khini rithai klayo borne buskango kok sitra rok saya karei kok kaham sanani engthun tei suak biri nangya wi nungfano borne buskango nangya karei kisa konawe eba huijagai nangkake belai no sanai tei sarai rok bo okra rok no tesa respect rina ringani hini ang khaklayo obono engthun okra rok bo sarai rok no respect rithun tei sarai rok bo okra rok no respect rithun okay hingke last topic naidi o jorao sini dofani sikla rok belai khaina drugs bai kulugjak obono rok bo jotono saimano naidi tini ang ani openly sana nai tongo naidi borok no bui togui phurungui borok rungglak nung tini bono horo thangi bui riyane salni saltang gaine bini o bumane o dukhu manmani samani hambai thangane phiaba nung bono emotionally oi kok ksang bai kok kaham bai bono phurungka hangekele bini o bukhao thuksa nangayane o bukhao nangjak o kok bini bahan bwthai bai kwrungui thangane o kok hujagai thanglak bo okongno muitung manai o emotional kok bai bono phurungka hangekele bo turuk o drugs no yakanani try khaine so bono bui togle bo yakarglak tei rubrunglak hinang khaklayo naidi elambago sijak tongo haimya no kaham bai si mesendi hinei obo haino sini sikla rok drug sai tongnai rok no sing bui togui ta phurungdi sing bono kok kaham bai emotional kok soi sing bono bini khawo emotional khlaidi
bini khao mukti khiklai di haike se bo drugs no trik trik yakanan try khainai tai ang jotono request khayo je sini sikla rong no ang bo khoro sikla no phiaba o tomong haime hina ang saimanu oba ani thimung lama hina ang saimanu tai ang norok jotono no koyo je tabu bo drugs nawi tongnai norobo naidi nini ma babu sang norok no busa kosa ga pusi kana norok kli busa furu norok no gerano muthoi kisho thoi borok nono pusi toi phayo kok phurungai himna phurungai ya prishana phurungai nono amsu kotor kolok snamka nono tuyei nini ma babu sangni busa imang kodor nujak tongkhana nengkhai tini mokol mukti khiklai klangna musung nini ma babu sangno wansuk di kisa wansugai o hamya lamani yakari phaidi norne life asuk bai thagya ko gobang manu tongkhu sunrok please kaham lama ya prisedi obona ani norong thani koimung ang khorsa siklangai tai ang khorsa tiprasangai ani tiprasarongno kaham lama tei himnana musungo omo hai hamya lama ta klekthon sini siklarok se sini bobishot sini future sini thinang siklarok kri hinge sini mungsa kri siklarok sini strong na nango siklarok thansangai soba khlai kaise a sobabo kplaingo asuna ani koimung sini dofani siklarongno naro jotono kaham kureng tongbaidi tai hamya yakni tai hamya lamani katiwi tongdi jotono khulomka haino hai tai paithak jotono hambai tumung norok ani okongno sajagi tongke please norok okongno nini bayab eba nini friend nini dolongno share khairi di asuna khulomka hambai